তিনি senior party office udbodon khlailemani tai sini madam monehat candidate bini bo tini sini party office kholongma logino birthday boklai thenga birthday obo jeng bono celebration khaikya nidi dosa de abo to kunung ye noksalanya ba mokai to sajung sing dong su khairma siaja sini madam kento samale sakhna haipano kisa hognia haing dong hata binabo na thoka oh thank you yango tongo boro khai salai busalai ka sini sakra rok sakra juk sakra rok iko yango bosini madam sang yang khai nasik di mokai to sini madam sang tep si bok lai tong khopor iko bok nai ingka iko sinaro sini sar tong tongo borok bo salai aram nalajak no masidi ha yango paike po yango riga dei ko nongoro tam tong khechori wo alu mosoi badam badam nadikira sutui okay ঠিক আছে nongoro ko tam sanai tinini khechori bahayeng jakha ha nongoro ko tam sanai tinini khechori bahai matong kokthok jak bai kya hambai no bahai klai dole singmo kaham klai sari mani bagai madam bahai matong kha tinini khechori Mukai thoka khechori kha phasla sangka buneng haisini parake khechori songtaran kai telang maya sangom kaham mana thoka himani khobor sible thoka khechori ka thoka